Ke tau lotu. Dear Lord, I thank you for bringing us together here today. I thank you, God, for blessing us with another day. I ask you, Lord, to guide us through this service. Continue to give us strength. And I pray, Lord, that you bless us all and you guide us through the week that's coming. Help those that are in need. Help those that are going through hardships and struggles, Lord. Pray that you give them strength. Lord, I thank you for all that you've done for us, all the blessings and opportunities you've given each and one of us. I pray, Lord, that you continue to guide us in our lives, shine light in our paths, in our journeys. And thank you, God, for your unconditional love. Amen. Ko e hiva te mau toe fai atu, ʻoku fiefia maʻu pē hoku loto. ʻOku ou kole atu ke tau peau ki ʻolunga, tau kau fakataha he hiva fakafiefia ko eni. Ko e hiva te tau hoko atu ki ai, ko e There Is Joy. There is joy, joy, joy in the presence of the Lord. Māʻolunga taha pē. Kimuʻa ke u hoko atu ki he lea talitali ko eni, kimuʻa pea tāmate ʻetau maʻu kelesi. Tapa mai ʻa e ʻOtua ʻetau lotolotonga. Fakatapu atu Palesiteni ʻo e Metotisi kae ʻumaʻā Tokoni Palesiteni Fili. Fakatapu atu foki ki he Faifekau Sea, kae ʻumaʻā e kau faifekau hono kotoa. Fakatapu atu ki he ongo sētuata lahi ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e kau sētuata ʻo e ngaahi siasi kotoa pē ʻi he ope, kuo mou meʻa mai he hoʻatā ko eni. ʻOku ou fiefia ke talitali loto māfana kimoutolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Neongo hono ofongi kimautolu he ʻuluaki māhina ʻo e taʻu, ka ʻoku mau lau monū pea mau lau tāpuaki he koloa ʻoku mau lave ai he Sāpate hono tolu ʻo e māhina ʻuluaki ʻo e taʻu ni. ʻOku ou fie talitali lelei kimoutolu, fakataha mo e tangata malanga ʻo e ʻaho ni, ko e tangataʻeiki ʻo e siasi, ʻo ala kātoa. Neongo ʻetau lotu e ngaahi faingataʻa, ka ʻoku toʻa pē hono loto ke talia e fatongia kae ʻumaʻā e fai ʻe he ʻEiki. Fakatauange kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai he ope, mou tali lelei e folofola, teuteu e pongipongi ni, fakakoloa kitautolu ʻi he malanga fakamafola ʻo e hoʻatā ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua, fakatokamālie e meʻa kotoa pē, ka tau tali ʻa e folofola ʻo e hoʻatā ni ʻi he loto fakamālie. ʻEiki, lea talitali, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, leveleva e malanga kau tatau atu. Thank ʻi hoʻo totonu ke ke hamusi au mo fakahaofi. Fakaʻamu fofonga kiate au ʻo fakamoʻui. ʻE lau mai ke hifo mai ki homau fale. Hāʻele māfimafi ʻa e ivi ʻo kelesi. Ko e folofola himi ke kamata ʻaki ʻetau malanga fakafetaʻi ki he hoʻatā ni, ko e 497 ʻo e himi. 497 ke tau hiva. ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē he mamaʻo. Ko e puleʻanga kafakafafau. Hono tuʻi ko e Lami kuo heka ki he ʻao. Pea haʻofia ʻene ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu. ʻOi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu, laumālie, naʻa kuo vave ʻa e talupite. Malanata, kuo hoko mai ʻa e hao. ʻOi, he tatala leva ngaahi meʻa mei fakatuli. Pea tele fua ʻa e loki ʻo e kakai. Pea ʻoho ʻa e houʻeiki ʻo nau kumi ha poʻuli ke nau unga ʻa e fofonga ʻo e Lami. Kae ʻaonga ʻenau feinga, ko e fai tōmui pē. Kuo ʻosi pē ʻa e taimi talitū. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie. Pea ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu. ʻOi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu, laumālie, naʻa kuo vave e talupite. Malanata, kuo hoko mai ʻa e hao. ʻOi, nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Te ke fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. Talu mei muʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ia ʻo e kau ʻāngelo. Ko e ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. Ko e ʻOtua ko Tokaimaʻananga. Pea ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Mau ua lolo he houa ko eni ke hiki ʻa e feilaulau ʻo e hoʻatā ko eni. Ka ʻoku mau hanga atu ʻo fakamoʻoni ʻoku kilukilua hoʻo ngaahi fakakaukau. Taʻemahakulea ho founga. Taʻemataʻofi ho fekau. He ʻoku tuʻu māhanga hono lahi ho poto mo ho mafimafi. Mau fakamoʻoni kakato atu, ko e ʻOtua fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Houa ko eni ʻoku mau ʻunuʻunu mai ki ho ʻao ke vete atu kimautolu ko e kau angahala ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Taumaiā kuo ʻi ai ha meʻa kuo tonu haʻamau laka ki he ʻAfiona. Ngaahi meʻa hono kotoa pē, ʻEiki, fakatupu houhau ki he ʻAfiona. ʻI heʻene pehē, ʻOtua, ʻoku mau ʻilo ko ʻemau ngaahi fakakaukau, ʻa ʻemau ngaahi mahalo, ʻa ʻemau ngaahi lea, ʻa e tōʻonga moʻui, mau fakamolemole atu ki he ʻAfiona. Tuku muʻa, ʻe ʻOtua, ke mau maʻu kotoa he taʻataʻa ʻo e kolosi ʻo Kalevale. Fai ai homau fakafoʻou. Fakafetaʻi atu, ʻe ʻOtua, he pongipongi, he hoʻatā ko eni. Ko hoʻo toe ui kimautolu ke mau fakatahataha mai ki Saione. Ngaahi ʻaho ko ē naʻe hangehangē ka ʻikai. ʻAho ko eni, kuo ke fakamoʻoni mai ke ui ke mau fakatahataha mai ki Saione. Fakafetaʻi ai ʻa ʻemau moʻui. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e hā e tauki ʻa e ʻAfiona ʻi he siasi hono kotoa. Lelei pē ʻa e tangataʻeiki faifekau, kau sētuata, haʻa matāpule, ʻa e ongo kaungā ngāue, talavou mo ʻemau fānau, ʻe ʻOtua. Mau fakafetaʻi he ngāue fakaofo ʻa e ʻAfiona kuo hā ʻiate kimautolu he hoʻatā ko eni. ʻEiki, ʻoku mau hūfia atu ʻa homau siasi, ʻEiki. Mau lotu atu ki he ʻAfiona. Faitokoni muʻa mei langi na. Tuku ai pē, ʻOtua, ke mau kei falala kakato pē ki he ʻAfiona. ʻA e tangataʻeiki faifekau, mau hūfia atu mo hono fāmili, ʻEiki. Ko e pani ʻa e ʻAfiona. Ngaahi meʻa kotoa, ʻe ʻOtua, ka ʻikai kau ʻa Sihova, ka ʻikai ke kakato ʻa e fatongia. ʻEiki, mau hanga atu ʻa e faingataʻa fakamāmani lahi kuo hake homau kuonga. ʻEiki, ʻoku mau hūfia atu ki he ʻAfiona. Pehē tofu pē ʻa e faingataʻaʻia ʻa ʻIsileli, ko hono takiheeʻi kinautolu ki Pāpilone. Ka naʻe ʻilo pē, ʻOtua, naʻa ke ʻosi fakamahino pē kiate kinautolu, ʻoua te mou takiheeʻi kimoutolu, pea ʻoua naʻa ʻomi ha kakai ʻo heʻaki hoku hingoa, he ʻoku ʻikai ke u tala ha meʻa pehē. ʻEiki, ko e hake mai ko eni, naʻa kuo mau mamaʻo koā mei he ʻAfiona. Naʻa kuo mau tui koā ki he fakalakalaka ʻo e fonongaʻanga, ka mau liʻaki koe. Ko e monū, ʻe ʻOtua, kuo ke tala ki ʻIsileli, ʻosi pē taʻu ʻe 70, Kuo u toe foki mai ke fakaai e talaʻofa. Koeʻuhi ke ʻi ai ha ʻamui mo kimoutolu. Pea mo ha ʻamanakiʻanga. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia. ʻA e mahaki fakaʻauha kuo tō homau kuonga. ʻEiki, ke ʻi ai pē muʻa haʻamau ʻamanaki. Ke ʻi ai pē muʻa ha ʻamui. He ko e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e hūfanga pē mei he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona. Tokoni mai ho Laumālie kiate kimautolu. ʻA e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni ʻEiki. Mau hūfia atu ke kau ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hūfia atu ʻa e tangata malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ke ke foaki ivi, foaki kelesi kiate ia. ʻA e fatongia ʻoku hanganaki ki ai, ʻEiki. Mau hanga atu, muʻomuʻa pē ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Tuku ai pē ʻOtua, ʻa e folofola, ke folofola pē ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ʻe ʻOtua, ka he fanongo ho siasi ʻi he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona. ʻA e toenga fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Mau lotu ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Mau foaki atu kimautolu ke meʻangāue ʻaki he ʻAfiona. Neongo ʻemau taʻataʻa. Mau lotu mo kole ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi he 139 ʻo e ngaahi Saame. 139 ʻo e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he ono, kae hiki mei ai ki he 13, ki he 18. ʻA ia te tau fou pē ʻi he founga angamaheni. ʻE Sihova, kuo ke hakule au ʻo ʻiloa. Ko ʻeku laka mo ʻeku tokoto ʻoku ke sivi pē. Pea ʻoku ke maheni mo hoku hala fuli pē. Kuo ke kāpui au ʻi ʻao mo tuʻa, pea kuo ke hili kiate au ho nima. Veesi 13. He ko koe naʻa ke ngaohi hoku kofu ua ē, naʻa ke lālanga au ʻi he fatu ʻo ʻeku faʻē. Naʻe ʻikai puli meiate koe hoku kanosino, ʻi he taimi naʻe ngaohi ai au ʻi he lilo. Naʻe tā fakaʻingoʻingo kita ʻi he ngaahi feituʻu ʻo lolofonua. Pea hono ʻikai mahuʻinga kiate au hoʻo ngaahi fakakaukau, ʻe Lae, ko hono tānaki hono ʻikai felefele. Kau ka ngaahi fatu ia ʻoku hulu ʻi he ʻoneʻone. Kau ka ofu hake ʻoku ke feʻao mo koe. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻi he fakakaungāmotuʻa ko e ʻuluaki Samiuela, vahe 3, ʻuluaki ki hono 10. ʻUluaki Samiuela, vahe 3, veesi ʻuluaki ki hono 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko e tamasiʻi ko Samiuela, naʻa ne fai ʻa e tauhi ʻo Sihova ʻi he ʻao ʻo ʻIlai. Pea ko e folofola ʻa Sihova, naʻe maʻungataʻa ʻi he taimi ko ia. Naʻe ʻikai ha vīsone ʻe pā mai. Pea ko e ʻaho ʻe taha ʻi he taimi ko ia, kuo toka ʻa ʻIlai ʻi hono potu mohe. Tokua kuo kamata nenefu hono mata, ʻo ʻikai te ne lava ke sio. Pea kuo teʻeki ke mate ʻa e maama ʻa e ʻOtua. Pea naʻe tokoto ʻa Samiuela ke mohe ʻi he temipale ʻo Sihova, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa e ʻaʻake ʻo ʻElohimi. Mo e ui ange ʻe Sihova ʻa Samiuela. Pea tali ʻe ia, Ko au. Pea ne lele kia ʻIlai ʻo pehē, Ko au eni, he naʻa ke ui au. Pea ne tali, Naʻe ʻikai te u ui, toe tokoto pē. Ko ia, naʻa ne ʻalu ʻo tokoto. Pea toe fai ʻe Sihova ʻo ne toe ui, Samiuela ē! Pea tuʻu ʻa Samiuela ʻo ne ʻalu kia ʻIlai, ʻo ne pehē, Ko au eni, he naʻa ke ui au. Ka ka tali ʻe ia, Naʻe ʻikai te u ui koe, tama. kiate ia ʻa e folofola ʻa Sihova. Pea toe fai ʻe Sihova ʻa e ui, Samiuela! Ko hono kuo tolu ia. Pea ne tuʻu ʻo ʻalu kia ʻIlai, ʻo ne pehē, Ko au eni, he naʻa ke ui au. Pea eʻa kia ʻIlai, tā ko Sihova kuo ne ui ʻa e tama. Ko ia, naʻe pehē ʻe ʻIlai kia Samiuela, ʻAlu ʻo tokoto, pea ka faifai ʻo ne ui koe, pea ke tali, Fai mai haʻo folofola, ʻEiki, he ʻoku fakaongo atu ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko au. Ko ia naʻe ʻalu ʻa Samiuela ʻo tokoto ʻi hono potu mohe. Pea hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻo tuʻu, ʻo ne ui mai ʻo hangē ko e taimi ko ē mo ē, Samiuela, Samiuela. Pea toki pehē ʻe Samiuela, Fai mai hoʻo folofola, he ʻoku fakaongo atu ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko au. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lēsoni. Testing one, two, testing one, two. ni ko hono ua. ʻOku ʻi he ʻuluaki Kolinitō 6 e vahe. ʻE lau ia mei hono 12 e konga ki hono 20. ʻUluaki Kolinitō vahe 6, 12 ki hono 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua kiate kita, ka ʻoku ʻikai ʻaonga kotoa pē. Pea ʻoku ʻata ke faʻiteliha ki he meʻa kotoa pē, ka ʻikai te te tuku ke faʻiteliha ha meʻa ʻe taha kiate kita. Ko e ngaahi meʻakai ʻoku maʻa e fatu, pea ko e fatu ʻoku maʻa e ngaahi meʻakai. Pea ʻe fakataʻeʻaonga ʻe he ʻOtua ʻa ē mo ē. Ka ko e sino ʻoku ʻikai maʻa e feʻauʻaki, ka ʻoku maʻa e ʻEiki. Pea ko e ʻEiki ʻoku maʻa e sino. Pea naʻe fakatoetuʻu ʻe he ʻOtua ʻa e ʻEiki, pea te ne fakatoetuʻu foki ʻa kitaua ʻi he māfimafi ʻaʻana. ʻIkai ʻoku mou ʻilo, ko homou ngaahi sino, ko e ngaahi kuku ia ʻo Kalaisi? Pea ka ko ia, pea ʻoku hai koā ʻa e ngaahi kuku ʻo Kalaisi, ʻo ʻai ko ha ngaahi kuku ʻo ha feʻauʻaki? Mole ke mamaʻo. ʻIo, ʻoku ʻikai te mou ʻilo koā, ko ia ʻoku pikitai ke feʻauʻaki, ʻoku ne foʻi sino pē mo ia? He ʻoku ne folofola mai, ʻE hoko ʻa e toko ua ko e kakano pē ʻe taha. Pea ko ia ʻoku ne pikitai ki he ʻEiki, ʻoku ne foʻi laumālie pē mo ia. ʻE, hola pē mei he fai feʻauʻaki. Ko e ngaahi faʻahinga angahala kehekehe ʻoku fai ʻe ha tangata, ʻoku ʻi tuʻasino ia. Ka ko ia ʻoku ne feʻauʻaki, ʻoku ʻasi tonu ʻene angahala ʻi hono sino ʻoʻona. ʻIo, ʻoku ʻikai te mou ʻilo koā, ko homou sino takitaha ko e temipale ʻo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻia kimoutolu, ʻa ia ʻoku hoko kiate kimoutolu mei he ʻOtua? Pea ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻa kimoutolu? He naʻe fakatau kimoutolu ʻaki ha totongi. ʻE, mou fakaongoongolelei ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou meʻa fakasino. ʻĒmeni. Mālō, ko e lēsoni mei he Kosipeli ʻoku Sione vahe 1, 43 ki he 51, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea siofia ia ʻe Sīsū ʻo ne pehē, Ko Saimone koe, ko e foha ʻo Sione, ʻe ui koe ko Kīfasi, ʻa ia ka hiki mai ko Pita pe ko Maka. Ko e ʻaho naʻa ne feholoi, naʻa ne loto ke ʻalu ki Kāleli, pea kumi ʻe Sīsū kia Filipe ʻo ne pehē ki ai, Ke ke muimui kiate au. Pea ko Filipe, ko e tokotaha ia mei Petesaita, ko e tupu ʻi he kolo ʻo ʻAnitelū mo Pita. Pea kumi ʻe Filipe ʻa Nātaniela ʻo ne pehē ki ai, ʻE, ko e tokotaha naʻe lea ki ai ʻa Mōsese ʻi he tohi lao mo e kau palōfita, kuo mau ʻilo ia, ʻa Sīsū mei Nāsaleti, ko e foha ʻo Siosefa. Pea pehē ange ʻe Nātaniela, ʻOku ala tupu koā ha lelei mei Nāsaleti? Pea lea ʻa Filipe ki ai, Haʻu ʻo mamata. Pea sio ʻe Sīsū kia Nātaniela ʻoku haʻu kiate ia, pea ne lea ai ʻo pehē, Vakai, ko ena ha ʻIsileli moʻoni, ʻoku ʻikai ha kākā ʻiate ia. Pea lea ki ai ʻa Nātaniela, Ko hoʻo ʻilo au mei fē? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, ʻI he teʻeki ke ui koe ko Filipe, lolotonga hoʻo ʻi he lolofiki, naʻa ku sio kiate koe. Pea tali ʻe Nātaniela, Lāpai, ko koe ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻIsileli koe. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, ʻOku ke tui koā koeʻuhi ko ʻeku pehē atu ne u ʻilo koe ʻi he lolofiki? Te ke mamata ki he ngaahi meʻa ʻoku lahi ange ʻi he meʻa pehē. Pea pehē ange ʻe ia, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, te mou mamata ki he langi kuo fakaava, pea ʻoku ʻalu hake mo ʻalu hifo ʻa e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he Fānautama ʻa Tangata. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko hono 501 ʻo e himi, 501, ke mou kātaki pea hake ke tau hiva. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia ʻi he kuonga ni, kuo fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. Ko e toafa tangi ē, masiva ʻi he fiemālie, pea fononga ilifia, mou fakasio atu muʻa he ʻoku kite ʻa e moʻunga, ko e mālōlō ia. Veesi fakaʻosi. Ko e tui te tau lava ai, ko e tui mo e faʻa kātaki, ko e hapū ia, ka fua kolosi pē ke aʻu, naʻa pau launi kuo pau, ʻo ia ʻa e fiefia. Mālō. Ko e veesi malanga ʻe fai ai e poupou ki he hoʻatā ni, ʻoku pehē hono pale ʻa Sione vahe 1, veesi 44. Sione vahe 1, veesi 44. Pea kumi ʻa Sīsū kia Filipe, ʻo ne pehē ki ai, Ke ke muimui kiate au. Kaveinga, ko e fili tangata ʻa e ʻOtua. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu foki ki he Sea ʻo e fonua, kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau hono kotoa. Fakatapu foki ki he Sekelitali Lahi ʻo e vahefonua. Pea fakatapu ki he Faifekau Simote Taua. Fakatapu ki he Setuata Lahi kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fofongaʻi fāmili kotoa pē ʻo e Siasi Metotisi. Talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ki he motuʻa ni ke ne fakahoko ʻa e fekau ʻo e folofola ʻi he hoʻatā ni. Ko e veesi malanga ē kuo ʻosi fakalea, hangē kuo ʻosi hono fakalea. Pea kumi ʻe Sīsū kia Filipe, ʻo ne pehē ki ai, Ke ke muimui kiate au. Ko e fili tangata ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku fiemaʻu ke hū ha taha ki he ngaahi akoʻanga, pea ʻoku fanongonongo ke fai ha tohi kole hū ki ai, pea ʻoku faʻa fai e fakaʻekeʻeke, pea toki fakapapauʻi ai ʻa e tali. ʻE fiemaʻu foki pe ʻoku maʻu ʻe he tokotaha ko ia ha poto feʻunga ke fakapapauʻi ʻaki pe ʻoku feʻunga ke hū pe ʻikai. Ko e fili ʻo e kau ako, ko e anga eni hono fili ʻe Sīsū ʻa ʻene kau ako. Kuo ʻosi fili ʻa ʻAnitelū mo Saimone Pita. Pea ko Sione Papitaiso, naʻa ne fakafeʻiloaki kinaua kia Sīsū. Naʻe ʻalu ʻa Sīsū ia ki Kāleli ʻo kumi kia Filipe, ʻo ne tala ki ai ke muimui kiate ia. Ko e fili tangata ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke filifilinoa mo taʻeʻuhinga. Kuo ne fili ha tokotaha, kuo ne ʻosi ʻilo ia ki ai. Ko e akoʻanga kotoa pē ʻi māmani, ʻe toki ʻilo ʻe he puleako ʻo e akoʻanga ʻa e tamasiʻi ako ʻi he taimi ʻe hū ai ki ai. Ko e fili ʻo e kau ako ʻa Sīsū. Ko Sīsū ia naʻe ʻalu ʻo kumi ʻa Filipe. Pea ʻoku mahino naʻe tomuʻa ʻilo ʻa Sīsū ia ʻia Filipe ʻe feʻunga ke kau ʻi heʻene kau ako. Naʻa ne ʻilo ko e tokotaha ʻe faingofua ke ako. ʻIkai ko ia pē, ka te ne lava ʻo toe tokoni ke kumi mai mo ha tokotaha ke maʻu ʻo fakafeʻiloaki kia Sīsū. Ko Filipe foki naʻa ne ʻalu ʻo kumi mai ʻa Nātanieli, ʻo pehē ki ai, Haʻu ʻo mamata ko e tokotaha eni naʻe lea ki ai e kau palōfita. Kuo mau ʻilo ia, ʻa Sīsū mei Nāsaleti. Kapau leva ʻe fili koe ki ha fatongia he siasi, pea ke manatu kuo ʻosi ʻilo koe. Kuo ʻosi ʻilo koe ia. Pea ʻoku ʻikai fakatefito ho fili ʻi ho poto, pe ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻOku mahino ʻi he talanoa ko eni, naʻe ʻikai fuoloa ʻa e hū ʻa Filipe ki he akoʻanga ʻa Sīsū, kuo ne ʻilo ʻe ia ʻa e moʻoni mo e lelei ʻo e kau ʻi he kau ako ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai fuoloa kuo ne fakaʻamu ke hū ʻa Nātanieli, ke nau kau fakataha ʻi he kau ako ʻa Sīsū. Ko ia naʻe fifili ʻa Nātanieli pe naʻe founga fēfē hono ʻilo ia ʻe Sīsū. Ko ia naʻa ne fehuʻi ange kia Sīsū, Ko e ʻilo au mei fē? Pea toki pehē ʻe Sīsū, ʻI he teʻeki ke ui koe, lolotonga ʻi hoʻo lolofiki, ʻi he lolofiki, naʻa ku sio kiate koe. Pea tali ʻe Nātanieli, Lāpai, ko koe ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e Tuʻi ʻIsileli koā koe. Pea tali ange ʻa Sīsū, Kapau ʻoku ke tui he ʻilo koe ʻi he lolofiki, ka te ke mamata ʻi he ngaahi meʻa lahi ange, ʻi he ngaahi meʻa pehē. Pea ko hono moʻoni, kapau ʻoku ne maʻu ha ʻilo pē ʻi he tuʻu ʻi he mataʻu toutai, huanoa kae toe tahataha atu ki he lolo, tahataha atu ki he lolo. Kapau ʻoku ne fiefia pē ʻi heʻene hū ʻi he ʻaho ʻe taha, ʻe fēfē nai ka ʻosi ha uike pe ko ha taʻu? Manatu, ko e fili koe ke muimui kia Sīsū. Pea ko e muimui, ko e tuku hoto kita mo ʻete fiemaʻu kotoa. ʻA e fiemaʻu kotoa pē, ka te muimui maʻu pē ʻo fakaongoongo kia Sīsū. Ko e hā koā e tuʻutuʻuni Ko e hā koā ha tuʻutuʻuni ʻe ʻikai hoa mo ʻete fanongo? Muimui kia Sīsū. Ka te maʻu ʻa e meʻa. ʻA e meʻa naʻe fekau ai koe, Sīsū, ke ke kau ʻi heʻene kau. Ko e ui ʻo Samiuela, Ko au ē, fakaongo atu ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Ko e ui ʻo Paula ʻi heʻene ʻipiseli, Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua kia kita, ka ʻoku ʻikai ʻaonga kotoa pē. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko homou ngaahi sino Ko e kupu ia ʻa Kalaisi. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko homou sino takitaha ko e temipale ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻEiki, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu, ʻa ia kuo hoko kiate kimoutolu mei he ʻOtua? Ko e fehuʻi. Kuo ke fakapapauʻi nai kuo fili koe ʻe Sīsū ke ke kau ʻi heʻene kau ako? Pea kumi ʻe Sīsū kia Filipe, ʻo ne pehē ki ai, Te ke muimui kiate au. Ko e fili tangata ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Folofola himi, fakaʻosi ʻaki ʻetau ngaahi mamafa, Pōtani, 508 himi. 508, kātaki ʻaki ʻetau himi. Ka ʻalu hifo hoku ʻEiki he teleʻa, poto ʻe vaivai mo e tali makameʻa, te te muimui ʻo kātaki fiefia, ko e hala ia ki kolōlia. Muimui te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻia Sīsū te te ʻalu ai. Thank ni, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ia ʻiate kimautolu kotoa pē he ʻaho ni, ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai atu ʻo taʻengata. ʻĒmeni.